No, pero... Mira, así era como me imaginé el fango ese que usted se iba a cruzar. ¿Dónde en el Darien? Pero con una bruma hermosa. Ah, ¿en el sueño? Sí, en el sueño era, era todo un pantanal y de noche, o sea, de noche. Así que tú estabas buscando una dirección y llegábamos y decíamos, no, pues para encontrar eso toca pasar ese pantanal. Y yo le decía, no, yo no paso. Y tú decías, sí. ¿Y qué? Que se le daña el motor si se moja.